Luke chapter 1, from verse 26 to verse 38. When Elizabeth did have baby inna belly fi 6 month, God send angel Gabriel go a one town inna Galilee name Nazareth fi carry one message go gi one young woman name Mary weh never sleep wid no man yet. Mary did engage fi marry Joseph, weh come from di same family weh King David belong to. Di angel go to Mary an seh to har seh, "Mary, mi have news weh a go mek yuh well happy. God really, really bless yuh, an him a walk wid yuh all di time." Wah Gabriel seh confuse Mary, an she start fi wonder wah him mean. So di angel seh to har seh, "Nuh fraid, Mary, cause God really, really bless yuh. Yuh a go get baby, one bwoy pickney, an yuh fi call him Jesus. Him a go turn one great man, an dem a go seh him a di pickney fi di Most High God. Di Lord God gwine gi him di throne weh him father David did have. An him always a go rule over Jacob people, Israel, an him a go rule fi ever an ever." Mary aks di angel seh, "How mi fi have baby when mi never ever go a bed wid no man?" Di angel answer har seh, "Di Holy Spirit a go come to yuh, an di power a di Most High a go touch yuh. Him a go be God holy pickney. Yuh see yuh family Elizabeth? People think seh she couldn't have pickney, but she a go have pickney inna har old age. A 6 month now she have baby inna belly. Nothing nuh deh weh God cyaan do." Mary seh, "Mi deh yah fi serve di Lord. So mek it happen how yuh seh it a go go." Den di angel go weh lef Mary. A God word dis. Thank God.